Ratu ki kre bira un liaun ten ki para di korre tras di ratu. Un ditadu sinplis, popular, é un ditadu afrikanu ki ta faze-nu pensa o kuantu ás vezis ten kuzas pikinoti ki ta pô-nu fika pa tras. I kes kuzas pikinoti é sima prigisa, prokrastinason, ô seja, adia kuzas, dexa kuza pa manha, anbientis mariadu, imaturidadi. Kel é kuzas pikinoti, tipu ratu, ki ta pô-nu ta ba ta fika pa tras, en vês di atinji nos objetivu, nu ta fika kada dia más pa tras. Anton, si bu krê bira un lion, pur favor, dexa kes kuza la pa tras, prinsipalmenti li na Mérka. Si bu krê bira un lion, dexa kuzas pikinoti ki ta toma-bu ténpu, ki ka ta leba-bu a lugar ninhun, dexa-l pa tras. Un grandi beju, até o prósimu vídeo!